aspettando prima di salire. La discesa dei viaggiatori in arrivo. Il treno regionale veloce di Trenitalia, proveniente da Verona Porta Nuova e diretto a Venezia Santa Lucia, delle ore 16:38, è in arrivo al binario 5. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Non sono previste fermate intermedie. Santa Lucia, scheduled departure at 16:37, is now arriving at platform 7. This train is calling at Executive and business class are located in the rear of the train. Il treno regionale di Trenitalia delle ore 16:43 per Venezia Santa Lucia è in partenza dal binario 9. Ferma in tutte le stazioni. Attenzione! Coaro Capule, l'artigiano Lignano di Fiume, Cerquignano, Aquileia, Grado, Monfalcone. La prima classe sta al treno. Attenzione! Avvisiamo i viaggiatori che il treno in sosta a binario 4 non fa servizio viaggiatori. Il treno Alta Velocità Frecciargento 84